Harrihan kaistis hyvä. Ja Eekinen! Tuli Harri, lähti Harrikin! No! Äästi Robin, no itse vettä! Robin! Itse vettä minä anan. Anna se jolt välis löögi kokku. Tõuseme, tõuseme, tõuseme! Vaata, se väärä on suunnan. Tule, Anna! Ei lase! Minä teen löögille sieltä. Pressi nüüd, Harri! Nüüd pead siia pressima! Tubli, veel pressi! Võitle, võitle tagasi! Hästi! Tulema, Robi! Hästi! Tubli, mine, Janar! Nüüd! Lüüa on vaja sealt! Hästi, hästi! Õigelt poolt, mees! Mängi! Janar püsti järgi! Saad tagasi, Rognorko! Rognor, jäid vaatama natukene, sa pead appi jõudma, ei ole häda midagi! Tõmmi, Peeter! Kõika võtta! Otsa, lõika, sa täiesti! Tule, Kevin! Kõika! Siin! Peeter, has! Oi! Sander, see pall on sinu pall! Julgelt tippa palli pea! Ruume, hästi! Hea sõit! Tule, Janar, puhkama! Võta lamps, Peeter! Ei anna risti! Ikka oma äärele! Hästi vett! Ohka, et ära! Kes on keskel? Järgi, mitte kunagi ei tohi poolikuks jätta! Unustasid samal mehe ära! Kast endast mööda! Harri võite! Otsi Robin ikka, ta on vaba seal kõrra peal! Hästi, karra läheb alluks kuni! Hästi, meie palja! Tule, Robin, puhkama! Aru, mitte ei saa aru! Tule! Martin! Mina, Martin! Mis seal nüüd juhu? Mis toimub? Ma ei saa aru! Kus sa pidid mängima? Mäng läheb edasi poisiku väravama! Kõrju, olge valmi! Ei mängi! Miks see? Ilus! Aron, sul on selja taga mees! Mille vastu? Karla, mis me kokku leppis, kuhu me need sööte anname?
tagasi Janar saab keskel. Aitäh, Otepää, väga hästi. Sul on oma kiri.